ce n'est pas méchant. Ici, vous êtes dans le déchet de Bologne. Il faut savoir qu'à Bologne, nous avons 4 chais. Celui-ci, le plus grand, et 3 qui sont répartis sur la propriété. Donc, il faut savoir. Départ du canyon, du parking du canyon Moustique. Je sais pas ce que c'est comme plante. Mais je me demande si c'est pas du manioc ou comme ça. Il y en a une verte. Ça ressemble au kiwi, mais c'est pas du kiwi. Ça a des épines. Ça doit être une racine, tu vois. Ça a des épines. Oh, une vache. Fleur de banane avec le régime de banane qui est en train de pousser. Voilà, par rapport à ma main. Et les grosses, celles qui sont à maturité, je pense quand elle a fini de fleurir, il les couvre d'un plastique. Allez, la descente vers le canyon Moustique. Alors c'est boueux et c'est plein de racines. Oh putain.